Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2019 Októbor macór 24 taríkor din añára Rohingya bóinain de húdu hotá hoibó bóli, onora fúniba bóli acá gorí. Ze mumikká zar. Ar hotá de ho. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Salilla Rohingya ókkol, salilla Rohingya ókkolore, babbái ókkol, tuáñrare añí ekka, tuáñrare añí modot saidde. Modot saidde, Allar waste modot saiyum bóli, añáttu sair uggwá zerba, uggwá zerba juwan, juwan zerba, añí ode ar tin zerba muúntu diyí, juwan zerba biya dibálla, tuáñrare Allar waste añí ekka, tuáñrattú Allah, tuáñrattú ekka modot saidde, tuáñra diba bóli acá gorí de. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ekka hoitó saidde, ziín niki onora sairjon femili dekó ziya. Eçé ar uggwá juwan zerba itar mazé górot asé niya, tíine de duk hoctho zettór mazé far zerba uggwá zettór zuwa saár bóli hoiyé, añí intu zettór mazé obisté ekka zaidde thaim loi itará añáre hoiyé de yiánolla bóli. Zeddúr niki kalma foijjé de musolmanor hañsé añí ei vidiyo gán foóñsai dibálla bóli itará ekkán vidiyo didde. Ek lombor mazé hotá hoilé kiyó hoilé, añáttu sair uggwá zerba asé de, uggwá zerba juwan asé, baf nái de yiánolla bóli añí ki zerba vidiyo di na, kiyólla hoilé añáttu duniyar mazé fujiya baf nái de yiánolla. Ar uggwá zerba zibá niki nekab findá asé, ibá yó zettór mazé zobo óiye, ibáre yó nekab findá, ibá uggwá zerba didde. Ar duwá muúntu asé. Te ibá uggwá zibá niki onora muúntu dhairek engori daháidde, ibá siyaragan saiyóre onora fottí ek ek bái indi onora thiañ dódde dekíle maiyafuwa ói gele diba bóli acá gorí. Hás gorí endilla mozlum ókkol bái indi duniyar mazé baf no tákile hondilla fujiya indi basa hát dine hábe, mat dine hábe, hoór dine hábe, kessú dine hábe, mattú sóijjo no óiye, bordac gorí no hábe. Zedún 40 lak Rohingya asé dece bidece, iín beggúne foóñse foóñse fán gorí itará vidiyo gán dedde. E vidiyo gán fottí ek ek bái ende share goríbe, e maiyafuaindóre ek thiañ faro, dui thiañ faro. Onora zodi modot goijjó de, Kúdar mosídtan bañdí dibo de, yián sóab óibo. Kiyó hoilé bái yián saá hádde, mane, sigaret fán, saá, foto gañçe hóssa gorí de héndilla 10 thiañ faro, 5 thiañ faro, fottí ek ek bái ende thiañ tulí óibe. E 10 zon, fañs zon beggúne thiañ tulí óibe. E Rohingya mozlum itará zodi onora modot gorí de dekíle, Allar waste hono hoddúr takka mazé faiba de onora beggúne duniyaiye zano. Yiánolla bóli añí ekka gorí onora hoidde maiyafuaindóre hotá no zane de yiánolla. Meherbani gorí ei clip fán fottí ek ek bái indi ek báiye faiyé de ar báiye share gorí de kessú modot gorí loi diba bóli añí. 01871440653, 01871440653. E ze bái ende niki onora vidiyo yián mane contact nombor ibá mazé call mari dói tákile maiyafua óiba laffa zaibo ziya, buijjó né ze? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.